ꯃꯊꯪꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯦꯜꯀꯝ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯄꯨꯋꯥꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯤꯅꯣꯠ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯧꯁꯤꯟꯂꯨꯞ ꯌꯪ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯑꯁꯥꯝꯒꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯄꯨꯕꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯔꯣꯁꯟ ꯏꯔꯣꯝꯕꯨ ꯁ꯭ꯇꯦꯖꯇ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯤ. Hello, hello. Aham maktada asigi yaifraba numida sida akoigi Thongnang Youth Festival gi closing ceremony asida lengsin bireibi mayam punamakpu kai komna bauchari amasung asigi thauram sigi akoigi mayai tangbal election biriba akoigi president yamba Roman Luang amasung atei Oja Guru Singh Phamiriba punamakpu Aihak Rosan Irom General Secretary YMCA gi magaidagi nolukna khurumjari amasung ikai khumna bauchari ahanbada Oja Singh punamakpu ayamuka hana thagatpa pongthokchari akoigi program da invitation pira matungda lakpibai damakta matam khara kaithokpiraga saruk yabiba lakpibai damakta ai magaidagi amuk hana thagatpa pongthokchari akoina ngasi Thongnang Youth Festival aina sillibase asigi maramdai tentakna khatang thamjage mayam khangdaba ichinaw mayam yawbiramgani adui matangdai khatang tentakna thamjage ngasi akoigi kasar lamdam sida maitei masasing youth mayamna nomugi sondarakpa physically amadi mentally asigumba sondarakpa kayasina amasung akoigi nisagi ipak sida nomugi tauduna leirakpa adu loraga atei fattaba lambi kayada akoigi mang changsilakpa mayam se akoina uraga akoi mamangda akoi mamangda YMCA form tawkiba matamda akoigi mamangi sahigi August ki tang 3 akoi form tawjakibani adu form tawkiba matamda akoina haijaki akoi winter sports sahi khudingi winter sports akoi tawjagani haina adu bo handaki winter sports tudi khatang khudong chahaudre aduga loina akoina yausang sports ka mari leinana adudi yausang sports yam khudong chaba matam ama oigani haina akoina yausang sports ka mari leinana akoina ngasi Thongnang Youth Festival haibase akoina pangthok chabani pangthok chabagi maramdo imamang su panjakhre akoina naharol mayam se huji akoina nisagi pak ta tauduna leibade makoi je kamaina chingthoraga akoina karamna achumma lambi da afaba lambi da porakpa yaba adugi matang da akoina ngasi festival se pangthokibani akoina masiga sports event mayam ama happy aduga akoi kasarda akoi organization amatana tawdaba akoigi sports kya so akoina handaki akoigi Thongnang Youth Festival sida hapchai haite khudam oina akoina boxing kickboxing asigumba akoigi combat sports sing se mamangda organization amatana akoigi manipuri gi organization amatana tawdaba ina tawdaba haina lojai adugumba akoigi combat sports se akoina si hapcharaga akoigi naharol huji hogolei naharol sing siga ateiga hena mating leiba mating mayai phudokpa naharol ama oibinanaba adugumba furup ama oibinanaba gi damakta akoina ngasi Thongnang Youth Festival laibase akoina sinjalangjabani aduga akoina sinjalangjariba mafam se akoina kamanga se akoina khanmagi maram sina kari maram gi no haibada ngasi akoigi Lakipur da leiriba chinaw mayam punamakta gi akoi YMCA gi so akoi tongana kamanga gi special unit haina akoina thamjai kamanga gi special unit sida akoigi mi chawrangna dum sa mayada dum yaujai haite ado kamanga special unit se akoina kamanga se akoi pulapna khunja se akoi maitei se kungna su tabanina asida sinba se akoi nungai jagani aduga Lakipur da leiriba maitei masa mayam su akoida makoida akoigi motivation ama phangbagi makoida awareness ama phangnabai damakta akoina dugi damakta akoina kamanga se akoina choose tawjabani mathang makha taba akoina chahi khudingi akoigi mafam se akoina tongan ba choose tawjagani haite handak akoigi Lakipur kamanga leire mathang Borokhla da oibai natraga Sunai da oibai Silchar da su oirakani asumaina tapna akoina awareness ama piraga hujik leiriba akoigi Borak Valley da leiriba akoigi naharol sing se akoina awareness ama piraga achumma lambi da puraknaba akoigi nisa dagi lapna leiraga hakchang fana leiraga khunai gi damakta leiba ki damakta afaba lambi kya afaba thabak kya tawgi damakta adugi pandam da akoina Thongnang Youth Festival se sinjagi bani haitai
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯉꯥꯡꯖꯔꯣꯏ ꯑꯇꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯩ ꯈꯇꯪ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯔꯣꯁꯟ ꯏꯔꯣꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ